Apo, kasihan na kami. Kristo, kasihan na kami. Apo, kasihan na kami. Kumararag tayo, manakabalin katagnanayon a Diyos, iti na isang sayan na grasya, impaay mo ken ni Padim a Santo Pio, ti panakiranod iti krus, ti anak mo, ket babaan iti pinagserbina, pinabarom, ti pagsidsidaawan nga asim. Dawatin mi da iti gapu ken Hesu Kristo nga anak mo, ket apo mi, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios iti agnanayon nga wan tinggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Hageo. Iti may kadwa atawen ti panagturay ni Dario akas emperador ti Persya. Iti umunangal daw ti may kanem a bulan. Kinasao ti apo ni Propeta Hageo. May turong ti mensahe iti gobernador ti Huda ni Zerubabel nga anak ni Salatiel. Ken itinangato apadi ani Josue nga anak ni Josadak. Kinuna ti apo ang manakabalin amin kini Hageo. Kuna dagitoy atat tao asaan pay a tiyempo ti panakatarimaan ti templo. Kalpasan na, hinted ti apo daytoy a mensahe kadagiti tattao babaen kini Propeta Hageo. Da kayo atat tao, rumbeng kadi nga agned kayo kadagiti napintas abalbalayyo, idinto nga agrakrakaya ti templo. Diyo kadi makita ti mapaspasamak kada kayo. Ado ti imulayo at rigo ngem basit ti inapityo. Ada kanenyo ngem saan nga umanay amang busog kada kayo. Ada arak nga inumenyo ngem saan nga umdas amang bardek kada kayo. Ada kawesyo ngem saan nga umanay apagimengyo. Basit ti mateggedan ti mangmangged saan nga umanay apagbiag na. Diyo kadi makita no apay ang mapaspasamak dagitoy. Ita in kayo kadagiti turod, agpukan kayo iti kayo, ket bangunen nyo manen ti templo, tapno maayaayo ak, ket agdaydayaw kayo kaniya, akas rebeng na. Ti sao ti apo. Ayayaten ti apo dagiti tattao na. Kantaan yo ti apo iti baro a kanta. Idaydayaw yo iti taripnong dagiti napudno at tattao na. Agragsak ka, Israel, gapu iti namarso ken ka. Agrago kayo, tattao ti Sion, gapu iti ariyo. Agsasala kayo ang mangidaydayaw ken kuana. Agtambor ken agtukar kayo iti arpa. Taayaeten ti apo dagiti tattao na, dagiti may dadanes, pagbaligyan na. Agragragsak kuma dagiti tattao ti Dios iti balay gida, ket agkankantada iti parambakda. Idaydayaw kuma ti Dios, babaen iti panagdirida, daytoy ti balaygi dagiti napudno nga adipen na. Agsao ka kada kami, silawam kad panpanunot mi, ikatemet ti dua-dua mi, sisasaga. Alleluia, Alleluia, hintay amin ikanta. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo.
Piso maganad na daw tinasantuan ng Ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Nadamag ni Herodes ngagturay iti Galilea, ti amin na mapaspasamak may panggap ken Jesus. Ket napalalo ti panakariribok na gapo kadagitoy. Naglalo takun ko na dagiti tattao, nagungar ni Juan ang mamunyag, kunamat dagiti daduma anagparang ni Elias. Kadapay nagkuna anagungar ti maysa kadagiti immuno na a profeta. Pinaputulak ni Juan kinuna ni Herodes. Ngam siya sino dayti a tao a madamdamag ko. Manipo di din tinarigagayan na a makita ni Jesus. Ti Ebanghelyo ti Apo. May bilang ana isang sayan asagot ti Dios ni Santo Padre Pio kadagiti panawen nariribok ti kasasaad ti lubong nang rugi nga padi idi 1910 pimusay idi 1968 dua nga gubat sa nga lubungan tinasalapon na. Inawat na daytoy marka ti panagtutok ni Apo Isus iti 1917. Kabayatan ti panagkarkarag na kalpasan ti misa. Nakisauken kwa na ni Apo Isus nga silan sa iti krus. Kiti ti tangal daw ininot nga nariknana ti saem dagitoy nga sugsugat. Ket manipod iti dayta ginggana iti ipupusay na sinagaba ken sinagrap na ti panakipagtutuok ken Apo Isus babaan karigita nga sugsugat. Napaspasamak met nga inawat dagiti dadduma nga sa santo kas ken ni San Francisco ken dadduma pay nga sa Santa ora ni Santa Rita ngem may nga sugat lang iti muging. Kan dagiti daduma pa nga sa santo nga apag kanito apag darikmat wano saan nga permanente nga naikapet di maawatan nga wagas no kasano nga naikapet nagadda ti dua nga ima ti dua nga saka ken iti bakrang ang daangot na nga kaslarosas saan met nga natitano samet nga nag-impeksyon, naldongornungan da kita nga ted tidara manipod kada kita nga sugsugat. Ngamsan nga iso ti nagsantuan na da kita. Lumampay maibilang nga paset ti panagam amiris na no apay nga daken kwa na adu nga tao tinapan. Agin gana nga dimteng nga sanga pulukat lima ginggana ti sanga pulukat siyam nga oras nga mangumkumpisar ken mamagbaga dagiti tattao nga mapan ket mga ladapay ti tiket aldaw sakbay nga makilinyada met ore lang nga nakubong yayan ti pangumpisaran na tapnosan nga darupen dagiti tattao adu dagiti kararwa nga nalawlawagan nasilawan iti na isang sayo na pamagbagana ti panakakita na ti kararwa, ti panakaamiris na, iti panakasapul ti tao, iti kaasi, na isang sangayan, dagiti pamagbagana, ore pa'y iti panagmisa na, dagiti sermon na, ado dagiti nagbalbaliw, ado dagiti nagbabawi, ti numano nga tawen nga kasta ti panagbiag na, dapay panawen nga naparitan, nga nangumpisar ken nagmisa iti publiko gapo iti dakkel nga patapatay di nga araramid ken istorya lang dayta ngem nagangayan na naisublimot lang dayay nga faculty annungan nga mangmisa mangumpisa may sapay kadagiti na pan nagkumpisar ni Santo Papa Juan Pablo may kadwa nga nagbalinmot lang ang santo 1927
katimpad tupay ni Santo Padre Pio, ti panagbalin na nga makadanon to iti kangatuan nga pagakuman iti panagserbi iti simbaan. Kitagpaiso nagbalin nga Santo Papa iti 1978, ng pimusayan ni Padre Pio iti 1968. May sakad iti na isang sayan nga bunga ti asi ken panagayat na iti tao. Inkadeng na ti panakabangon ti may nga balay apakaupan ti anyaman asag sagabaan ken pakatuukan. Balay apakaupan ti panagsagaba ken pakatuukan. Dakkel nga ospital, impay rugina di 1940, kalpasan nga naurnos dati patangan kadagiti superior na. Ketin인ot nga nairing pas dayta. Dakadakdakkelan ken moderno nga ospital nga gingganay tatta. Nagsitatakder pala ang monumento ti ayat ken asina kadagiti tattao. Iti kaadu ti tao nga mapan sa diyay. Adumot dagiti mairok mo nga daton kada limos. Ket inkadeng na anga adda apa panan na dagita nga agserbi iti pagimbagan dagiti tattao. Ti panagbiag na ket adu dagiti natukay. Adu dagiti nasaliwanwan nangato ken nababangat at tao nga nakita da ti pateg ti panagsagaba kas imparangarang nata uray no kas jay ngagsagsagaba dagiti kasabana ket naglaon iti kararag namnama ken kanayon ko mga daragsak ken rago saan apa nagdandanag. Pray, hope, don't worry, be happy. Naitati expression nga kan kanayon iti baet nga adaken kuana dagay nga sagsagabaan ti unos ti 50 katawan tayo dinatayen nagpukaw mo ilaang dagay nga sugat. Natanya pa iti serbina ken natayen. Awam beten sugapuna nga iti kabayatan ti panagbiag na nga dadagijay tapno mariknana ken makikaysa iti panagsagaba ti Apo nga binuyugan na iti panagserbi nga si ayat iti pagimbagan ti karaw dawat karagiti maririribukan matutuukan nga po iti daytoy nga kasasaan. Amo tayo daytan marikna tayo kitaan tayo ket agnanai magkumano talaga nga us-us to intunukuan sumbrek nagiti na duma-duma nga patta-patta dua-dua masulisog tayo nga agdua-dua at makita yung mga nga sigod nga gagangay nga trangkaso mamarkaan kan iti COVID matay ka may kali ka nga dagos dadate may sa panda impay freezer aguray ta orayan te manje resulta imbis ngayon tulok da nga nay kali nga diritso orayan te manje resulta ay nauray da negative ay ka nay masayag da mula di minatay da piman nga lakano positive ay ka diritso meten nga ikali da ka ala nasaem nga masapul nga kanayon telata nga si sasagana tiday ito'y nga sumangbay iti panagbiag tayo saan nga lunod saan nga dagensen at ati kinagpaysuna ket sumangbay ken umay nga umay daytoy nga ipupusay kada tayo mapno tay kumangan kanayon iti puso tayo iti panagayat nauneg nga panagkararag kan kanayon nga adda nga namnama iti ayat ken kaasi ti Dios ken nagtalined tay kumanata nga naragsak gaputa da Dios ang mga ayat ken mangilala tatirup-rupa tayo no daduman ken nagkarkaro pay nga agtrangkaso uno na COVID kita nyo mantaro payo tagaabayo napuno tamatam iti danag iti buteng lakot
kung muno nagpakada kayo, muno naglibas kayo, kay may kailat na magkimisa, anak ko. At baglangan dati, ECQ, kunada mo tin, easy lang, kunada mo easy, ECQ, ta nagadumot dagiti kariwara nga tattao. So, awana ninja ka muno pat yun dapat ti ECQ at niya pa kariwara damot, ala, kunada mo nga, agsardeng ti garaw, tapno agsardeng ti bilang ti makubid, ala. Ti panagtalinaad tayo, kadagiti balbalay tayo, kadagiti amin nga makimisa babaan iti live streaming, karigatan kan ikagumaan tayo nga rod, at yung agundaway, sa nga pulo kutupat ngal daw, sa nga pamilyan nga panagkarkararag, sa nga pamilyan nga panaglalangan, kadagiti barangay nga nakasursuron iti Bible sharing, kagumaan ti sa nga pamilyaan nga Bible sharing, kadakkelan nga luliwa tayo ti sao ti Dios. Tangal daw pagamamirisan tayo, dato'y popular nga santo, nga nagado ti naguyuguy unay, ti panagbaklay na iti saem, ti panagbaklay na ti panagsagaba, ti panagbaklay na iti panagtutuo. Dadawatan ti panangibabait na idadawatan tayo dagiti aming nga masagsakit, ket dawatan tayo kenkwana nga mapno tayo kuma iti namnama, mapno tayo kuma iti rag-o, iti baet, iti panagsagaba. Tumakter tayo, kumararag tayo, kakabsat ko, ti panangibabaet ni Santo Padre Pio, italag tayo ti Diyos, dagiti daw dawat tayo, kuna tayo, Hesu Kristo, denggan nakam kadi. Hesu Kristo. Tapno ti panangiwaragawag ti Iglesia, may papanken ni Kristo. Ti sao ken kadagiti sakramento, iyag natin amnama ken panakapaimbag, kadagiti amin nga dahit ti kasimngetan, ken aniniwan ni patay. Kumararag tayo iti Apo. Hesu Kristo, denggan nakam kadi. Tapno kami din dagiti dadaulo ti pagilyan, ti panakapasardeng tenyaman agagem, ken tarigagay ti panagugubat, ket agbalinda ket di kasagugan ti kapya, kumararag tayo iti Apo. Hesu Kristo, denggan nakam kadi. Tapno dagiti amin nga agsagsagabay ti bagi, panunot ken nakem, ket tulungan ita ni Santo Pio. Ken kas mayataday ti panosuro na, masarakan da ti panagkararag, ti tolbek ti puso ni Apo Diyos. Kumararag tayo iti Apo. Hesu Kristo, denggan nakam kadi. Tapno masarakan dagiti papadi ken Santo Pio, ti maysa a pagwadan ti kinasanto, ket siraragsak da amang ipatungpal, tanongen da akas iti wagas ti pananganong ni Santo Pio, ti panakikapya kadagiti tattao ti Dios, babaen ti sakramento ti panagkumpesar. Kumararag tayo iti Apo. Hesu Kristo, denggan nakam kadi. Tapno da tayo amin amang ramambak, itulidan ng paay ni Santo Pio, ket mapatibker amang yaw yan niyo na ti misteryo ti krus, ket agtalan ni ed asipapasnek ti panagkararag, saan mo ti ni Apo Diyos kadagiti amin na kasapulan tayo, sakbay paylaeng akidawen tayo kenkwana. Kumararag tayo iti Apo. Hesu Kristo, denggan nakam kadi. Apo mi a Hesu Kristo, pinabarom, dagiti na santon amarka, dagiti sugsugat mo, ken Santo Pio, tapno mapasgadan ti apoy, ti panagayat mo kada kami, ipay mo kadi ababaan, kadagiti kaikaryan na, endengam dagiti daw dawat mi, iso makipagbiag ken, makipagari ken ka, iti agnanayan ngawan, tinggana.
bendisyonam o Apo, daytoy daton mi. Itinagan ni Jesus, isagot mi ken ka, di Santa Misa. Para raumiken ka, amin nga maidaton nga aya ken ka Dios Apo, ti Santa Misa idaton mi ken ka, denggem kadapo araraw mi ken ka. Kumararag kayo kakabsat ko tapno dagiti daton tayo makayayo iti Diyos Ama aman nakabalin. Amin. Apo iti panangiruknoy mi kadagitoy asagot, dawatan mi ken ka, amay sagana kami kumaan na sayaat, amang rambak iti misteryo ti krus, ang nagtalinaedan ni Santo Pio, iti nasged a panagayat, gapoken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo, itagayo dagita puspusuyo. Magyaman tay iti Apo a Dios tayo. Pudno unay amay karikat rumbang, anong mikat pakay salakanan mi. Ada kami ti amin na tiyempo kandiso, gyaman kami kan kaapo, na santon nga Ama, manakabalin amin, kan agnanay na Dios. Tarumbang arambakan mi, tinakakaskas daaw, apan naripatom, amay parangarang kadagiti sa santom. Isuda nang idaton iti biagdakan Kristo, gapu iti pagarian ti langit. Babanda ito apan naripatom isublim kadagiti tattao, dahi di kinasanto nga impay mo ididamo, kaniturong mo ida tapno mananamdan ti kinagasat, amay paragpat to kadakwada iti masakbayan na biag. Makitang kay kam kadagiti anghel ken arkanghel, iti bunggo iti langit, ikantami timno ti panakaydaydayaw mo, kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti amin aparswa, ti langit ken daga napnuda, iti pakaydaydayawa. Husana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, husana iti kangatuan. Pudno unay Apo abig ka kinasanto, sikat ti gubwayan ti amin na kinasanto. Dawatan mi nga ipay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinam katipay mo ida kada kami, mabagikan dara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu disakbay ayawat na, asi ayat ibagina tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa ninted kadagiti disipulos na kat kinanana, halaan nyo kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, so mayawat to amay paay kada kayo.
Kasama da kalpasan da di panang rabida ng ala iti kalis, nagyaman manunken ka, saninted karagiti disipulos na kat kinunana. Ala nyo kat uminom kay amin iti daytoy, tada ito iti kalis ti darak, darat ti barokan, agnanayan atulag. Iso may buyat to, may paikara kayo kan, iti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidin nyo daytoy, o pangilaglagipyo kanya. Ti misteryo ti pamati, babaan ti krus mo, kanin ka panagungar, inakam insalakan, sika tinanubot iti sangalubungan. Iti panangilagip mi, iti ipapatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan di kalis ti panakaisalakan. Agyaman kami tamay kari kami nga dadi ti saklang mo, katagserbi kami kan ka. Dawatan mi apo, tada ka mamakiranod iti bagi gandara ni Kristo, pagkaykaysa nakam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi po maapo ti iglesia iti sangalubungan, parayrayam tayat na nagyusan. Laglagi po ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi kanamin na papadi. Laglagi po mami na pimusayan, awatam ida iti sidong mo pakitaan daken ka. Ipay mo mat, takaasim kada kami, maikari kami kumaamin iti biag nga agnanayon. Ken makiranod kami ken gasatan na Birhen Maria ang ina ti Dios. Ken nagasat nga usay nga esposo na. Kadagiti nagasat nga apostol ken amin sa santo a nakapudno a nagserbi ken kada ti daga. Makikadkadwa kam tukad met kadakwada. Amangitan tanok kon mangidaydayaw ken ka. Gapu ken Jesucristo nga anak mo. Gapu ken Kristo. Sikakaysa ken Kristo. Kan itisidong ni Kristo, itimpuyog ti Espiritu Santo. Irukmimikan ka man nakabalin nga ma, taminadayaw kan gloria, itagnanayin ngawan tinggana. Kas may sa familia, awagan tayo ti Diyos, kasinsuro ni Apo Jesus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagaryam, matungpal kumatinagam mo, diti daga akas sa dilangit. Itdam kadakam tel daw itoy, ti kanen mi ti patinayin ngal daw. Pakawanam dagiti utang mi akas met pamakawan mi, ti utang dagiti mautang kada kami, di nakambaybayan nga manugot ti sulisog, isalakan na kam ket iti dakes. Isalakan na kami apo iti amin na pagdaksan, itdam si ayat, takapyam kada kami, babaan ti tulong taasim, mailisikam kumay ti basol kat may kanawa kami ti amin ariribok. Kabayatan nga rurayan mi tinamnaman mi a kinagasat. Ti ay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Apo Isus kinunam kadagiti apostoles kapya ti batik kada kayo. Kapya nga gapo kaniyak ti tadko kada kayo. Sana rigiti basol mi ti kitam no rigiti pamati ti iglesyam. Ketika sumaya nurut iti pagayatam, ipaimo asi ti kapyaken panagkaykaysa. Sikang agbiag kanagari, tagnan ngawan tinggana. Ti kapya ti apo kan kanan kumangadda kada kayo. Ipaayo ti kablao ti kapya ti maysa ken maysa kada kayo. Kapya. Kordero ti Dios sa mangikat, karagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Dios ang mangikat, karagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Dios ang mangikat, idam kadakaw. Kakabsat ko anto ni Apo Isus, ti Kordero ti Dios ang mangikat, karagiti basbasol ti lubong, nagasa ti anayaban iti padayana. Apo jak may kari, nga may kakaniyak, medimay salasaom, mapaimbag tunti ka.
Kumararag tayo. Apo ipay mo kadi, dawatan mi ken ka, tababaan kadagi tinasanto na sagot nga inawat mi, matulad mi itinaimpas ni ka na panagayat kan reget ni Santo Pio, kat maawat mi met tibunga ti panagayat mo, gapo kan Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, ti pamindisyon ti manakabaling nga Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Naidato ng ti misa, intawitayat, ken kapya ti Apo. Agyaman kam, ken ka, Apo, sagot mo, Kararag ken Apo Santo Cristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbag itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti karara. Nay maldit mo iti nakem ko. Tinabiyag apanakarik na iti pamati iti nanama ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit ti kararuak. Pampanunotek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti karawami, kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika kang atuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnama mi ken ka. Ipablak mi ti papatay mo o Kristo,
Agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, di sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kumamang ikod iti basol, kinagbiag kas na singpeta Kristiyano. Madaydayo kumahan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitagnanayon. Amen.